Şimdi Toprak bak, ben lafı fazla uzatmayacağım. Kitaba ortasından direkt gireceğim, tamam mı? Gonca benim her şeyim. Onu üzeni üzerim. Şimdi özür dilerim ama babanla, dedenle ayrı uğraşıyorum. Şimdi bir de eski kız arkadaşın çıktı. Nasıl yani anlamadım. Ece. Adı Ece değil mi? Evet. Ha. Yani bizim eve gelmiş, Gonca'yı tehdit etmiş. Nasıl olur böyle bir şey? Gonca niye bana bir şey söylemedi? Bir şey söylemez. O kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Ben zorlayarak Zeynep'ten öğrendim her şeyi. Tahir amca ben inanın bilmiyordum. Ben çok özür dilerim. Bak Toprak, sana bunu sadece bir kere söyleyeceğim. Senin geçmişin kızımı asla ve asla üzmesin, tamam mı? Benim Ece ile aramda hiçbir şey yok. Yani yıllar önce olmuş bitmiş bir mevzu bu. Bunu neye dayanarak, ne düşünerek, nasıl yaptı gerçekten aklım almıyor. Ama yani ben sizden de, Gonca'dan da defalarca özür dilerim. Bak, Gonca sana güveniyor. Ben de güvenmek istiyorum. Sakın bizim iyi niyetimizi boşa çıkartma, tamam mı? Tahir Bey, biliyorum çok kısa zaman oldu. Ama ben Gonca'nın ne kadar temiz bir kalbi, ne kadar güzel bir yüreği olduğunu gördüm. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Bana güvenmenizi istiyorum. Bana güvenin demek isterim ama büyük laflar etmekten çekinirim. O yüzden siz bence yetiştirdiğiniz evladınıza, Gonca'ya güvenin. Eyvallah, tamam. Peki, o zaman yemek siparişi verelim mi? Hadi verelim. Kadir Ustacığım bakar mısın? Buyurun Toprak Bey'im, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bize birer nohut, haşlama, bulgur pilavı, şöyle salata bol soğanlı. Bir de Isparta usulü şiş. Oğlum ne yaptın ya? Mide fesatı geçireceğim, bana bak. Yok yok bir şey olmaz. Hemen Toprak Bey. Ya daha yalvaç güllacı yiyeceğiz ya. Hepsinin üstüne de böyle gül çayı içtik mi hiçbir şeyimiz kalmaz. Kuş gibi kalkar gideriz buradan Tahir amca merak etme. Hay Allah ya. Ya bu arada ben hani bir amca diyorum, bir bey diyorum. Amca diyebilir miyim size? Tabii ki diyebilirsin. Bu mevzuda açıklığa kavuştuğuna göre afiyet olsun.